Hallelujah, praise the Lord. Apni khan sob jon ke welcome kuri ase Nagamese Bible Story YouTube channel te. Thik ase, aji bi ekta kahani huna jabole ase. Aru etu kahani toh ase angur bagan te hajira kura manu khan laga kahani. Aru etu toh apni khan pabo Matthew chapter 21 verses 33 para loina 46 te pabo. Thik ase, kahani shuru kurina jabo. Aru ekta kahani hunibi, Jisu tai khan ke koise, ekta angur bagan laga malik asile, jun ekta dangor angur bagan kurise. Itu ke pura gol kuri kena bera lagaise, pani laga kua khundise aru chowkidar thakibole nimite ucha jaga te ghor banaise. Itu piche te tai tate hajira kura manu khan ke rakhi kena dusra jaga te berabole jaise. Jitia angur ulabole homoi hoise, tai tai laga nokor khan ke tai laga bhag lobole nimite pathaise. Hoile bi utu hajira kura manu khan utu nokor khan ke dhori kena ekta ke marise, dusra ke morai dise, aru ekta ke pathor mari kena khedai dise. Itu piche te utu malik poila pora bi bishi nokor khan ke pathaise. Hoile bi utu hajira kura manu khan tai khan ke bi poila nishina hi kurise. Sob piche te utu malik tai laga nijor chokra ke pothaise. Ji hoile bi tai khan ami laga chokra laga kotha manibo, tai bhabise. Hoile bi jitia hajira kura manu khan utu malik laga chokra ke dikhise, tai khan kotha milaise, itu malik laga khali ekta hi chokra ase, jun ke malik bishi morom kore. Ami khan mili kena tai ke morai dise koile, itu kheti ami khan laga hoi jabo. Itu nimite tai khan tai ke dhori kena angur bagan laga bahar te loi jai kena morai dise. Jitia angur bagan laga malik itu hunibo, tai hajira kura manu khan ke ki kuribo? Jisu hudise. Utu bia manu khan ke bishi bia pora mari kena morai dibo, tai khan koise. Aru utu angur bagan laga dusra bhal manu ke hajira te kam kuribole dibo, jun khan tai ke thik homoi te angur khan dibo. Jisu tai khan ke koise, apni khan pobitro kitab scripture te pura nai, juntu pathor ke eku bi kam laga nohoi bhabi kena phelai dise, utu pathor hi sob pora kam laga pathor hoise. Isor pora enaka kuri dise, aru itu sabole kiman bi sundor hoise. Itu nimite ami koi ase, Jisu koise, sorok laga desh apni khan pora loi kena tai khan ke dibo, jun khan bhal pora thakibo. Itu pathor pora kunba ke katise koile, tai ke tukra tukra kuri dibo, aru itu pathor kunba laga upor te girise koile, tai ke chepta kuri dibo. Itu kahani huni kena pujari khan aru Pharisee khan bujise, Jisu tai khan laga kotha koi ase. Itu nimite tai khan Jisu ke jail te gusai dibole mon hoise. Hoile bi tate thakia manu khan bhoi lagise, kile koile tai khan Jisu ke ekta prophet bhabise. Amen.